Йахьчӏва ахабарква Лалу анатра апны Абаза районла МФЦ ахъвшара йгӏаквчважвауа асюжет швабахӏырдыртӏ ауи анхагӏвчва ауагӏа йшырцхърагӏауа. Ауат ауысква йрыланакӏытӏ щарда мцӏуата Путин Владимир йунашвала асабиквчва уапхьадзачӏвы анчва рыцӏа ласы йшырзгӏацӏгуш, арайон абзазагӏвчва ртахъыраква рыцӏа бзита йшахъвдаквырщтуаш, ахъазла программа шӏыц аргылра ацӏыхъва йштагылу ауасамца. Абаза районла МФЦ ахъвшара цӏыпх уыста йахъвдаквырщтыз йгьи апхъахьыла йыздынхалуаш дгӏаквчважвитӏ ауи аунашващпагӏв Шай Аслан. Йшхӏваз апшта, МФЦ 20 ноябрь 15 год йгӏахъхӏтӏытӏ. Сквшипхьадза хӏуслугаква йалахӏырхӏвумца хӏцитӏ. Вот за 19 год гӏауахвуазтын, по сравнению с 18 годом на тысячи услуг больше хӏчпатӏ. 1001, 1002, мечкӏ ацыпшта. И ауагӏа рыхъазгьи рахӏа йласхитӏ, уже йгӏаргвынгӏвитӏ. Телевидение гӏвынхын йгӏахӏтӏ, Абазашта газет йгӏахӏтитӏ. Интернет апны Инстаграм страницагьи гӏахъхӏтӏытӏ, рахӏа йшырдыруаш апшта. Йыкъвда ауаъа хӏшацхърагӏуш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Рахӏа ауагӏа зыбжу ауи Росреестр, купля-продажа йгьиква, зыдгьылква оформлять зчпауа, пайква йгьиква ауат зымгӏва хӏчпитӏ. Дыргӏвана цӏай дзоквазгьи детская выплатаква шабгу хӏчпитӏ. Материнский сертификат зырхӏвауагьи зынла йрахӏтитӏ. Йара араъагьи прописать хӏчпитӏ. Ну, йгӏвыджьхауа йгӏахӏахвпӏта, к примеру, тгӏачвакӏ йгӏвыджьхауа дурытӏ гьама, ауи ЗАГС дцата свидетельство о рождении гӏайахвра атахъыпӏ. Дыргӏвана МВД дцата дыцӏайгӏвра атахъыпӏ паспортна. Дыргӏвана собес дцата детская выплатаква щаквйыргылра атахъыпӏ. Ауи зымгӏва араъа дгӏайырквын йхӏылзыхӏчпуштӏ, джьаргьи дымцауата. Йшысхӏвушызтын, ауи йангӏархъвыцуаз асхъан принцип одного окна хӏва йахьырцӏан, ауаса йщаквхӏыргылын хӏынхитӏ. Дынагьи апхъа банкомат гьхӏымамызтӏ, госпошлина швара ахъаз собес дцара атахъын. Ауыгьи уаъа дымцауата банкомат Сбербанк договор заключить рыцхӏчпатӏ, йхӏыргылын, уже абан пшачкӏвынта ахча талцӏитӏта, госпошлина гӏатлырцӏитӏта, дгӏачӏвитӏта луыс лбитӏ. Хӏа йхӏчпауа шабгу хвы гьаквым. Хвы зкву зымгӏва госпошлинапӏ, ауи утверждённая приказом РФ, ну, Москва йгӏатыцӏта ауыпӏ йшаъу. Асквш гӏауахвырквын почти 5000 хӏнадзатӏ услуг. Вот за 19 год 4948. Точно йухӏвушт, ауагӏа услуга хӏчпатӏ. Ахьуат акытквагьи график хӏчпан хӏынхитӏ. Понедельник Къарапагва хӏцитӏта хӏынхитӏ, араъа йшгӏамиуаш апш. Вторник, среда Псыж хӏынхитӏ, четверг Къубина хӏынхитӏ. Пятница ауаъа йынхауа пхӏвыспачкӏвын рыла дгӏайхитӏ, араъа отчетква хӏчпитӏта, уполномоченный многофункциональный центр хӏва республика йаъапӏта ауаъа йхӏщтитӏ отчетква. Еженедельно йхӏщтитӏ, ежемесячно йхӏщтитӏ, ежеквартально йхӏщтитӏ. Права щарда мцӏуа хӏалагатӏ, водительское удостоверениеква хӏпсахитӏ. Йара акарта рхъахӏхитӏта, йара араъа йщтӏайцӏитӏ йправаква. Йайхӏадзата хвымшкӏ ауацӏала, айхӏа йгьнайуам. Хвымшкӏ ауацӏала уже дгӏайта йправаква найахвхитӏ. Ауаъа апхьадзачӏва аквшвума ауаъа? Ауаъагьи госпошлина 2000 ахвпӏ. Ну, йара ауаъа ари уцарыгьи ауи акӏвпӏ йызху. Ну, уаъа бланки, не бланки, заполнение гьи хӏва рублей 300-гьи ацырцӏахитӏ. Ауи хъырхитӏта, и всё, йдокументква зымгӏва йтахъу шабгу гӏайыквхӏхитӏта, йаухӏщитӏ, хвымшкӏ ауацӏала йхӏазырта йгӏагхитӏ, йхӏтхитӏ. Йара араъа ламинаторгьи хӏхвгӏатӏ, зымгӏва хӏхвгӏан хӏазырта ламинировать йзахӏчпитӏ, йхӏтхитӏ. Хӏапхъагьи, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏуслугаква йшалахӏуаш ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Ауаъа соцстрахгьи гӏалалуашта рхӏвитӏ, ацӏабырг гьхӏдырам, потому что ауи с Москвы йгӏарщтитӏ. Ари швчпара атахъыпӏ рхӏвитӏ, йгӏарщтитӏ. Датшагьи ЗАГС адынаквала свидетельство о браке гьгӏахӏыртуаштӏ. Ну, тгӏачва рчпарныс згвыгъакву, ауи йымцахуата араъа йгӏайуата ауатгьи хӏчпарныс рхӏвитӏ. Ну, йхӏгвыгъапӏ ауыгьи щаквхӏыргылуашзапӏ. Датшагьи йсхӏварныс стахъу, аткванква рапны угвашвтызтын ауи адынаква гылапӏ. Карточка зчпауа рассчитываться. Ауи апшгьи Сбербанк мшкӏы срачважван йгӏахӏыртуашта рхӏватӏ. Ахьуат акытква щта банкомат гьтагылам. Къубинагьи Псыж закӏ тагылапӏ, но ауыгьи МФЦ угӏаджвыквылырквын хъарапӏ, щапӏыла угьзыцушым. И Къарапагвагьи банкомат гьтагылам щта. Хӏапхъагьи ауысква ауагӏа рыхъаз йшласхуш, йшхӏрыласуаш, ауи ацӏыхъва хӏтагыламца хӏынхуштӏ. Шай Аслан йшихӏваз апшта, арайон абзазагӏвчва Йынджьыгь-Чкӏвындза ацара йшамыргӏапсуш апшта, МФЦ нхагӏвчва дара акытква йцалитӏ. Акытква сгӏарыкӏвшитӏ, Абаза район, адокументква ашвъаква йатахъкву йырзысчпитӏ ауагӏаква йсызгӏайквауа. И хӏынхара время, неделя йагвынхӏыргӏвитӏ, тамамта бзита зымгӏвагьи рыхъазлагьи хӏшзынадзуш апшта. Апонедельникква щымтала Къарапагва схъалитӏта, ауаъа щыбжьандза сынхитӏ. Щыбжьан амщтахь Псыж сгӏайхитӏ, ауаъа сельсовет апны ауагӏа сызпшитӏ. Йызтахъкву ршвъаква йгӏаргвнымгӏвуа зымгӏва сахьпшитӏ и йрызсчпитӏ. Вторникгьи средагьи Псыж сынхитӏ. Четверг Къвбина сцитӏта, пятница Албыргӏани Йынджьыгьи сгӏайуамцара абауаъа йабарауаса. Щымджьыжьтӏарагьи вот йахьчӏва уже заджвгьи дгьхӏымахым, йагвынхӏыргӏвытӏ, щардагӏвы гӏайын ауагӏаква, йгӏазгвнымгӏваквузгьи зымгӏва хӏапшытӏ, йагвынхӏыргӏвытӏ, йырзыхӏчпатӏ. Швъата йырзыхӏчпауа регистрация права, адгьылква йагвынзыргӏвквауа, атыдзква йырчпауа адокументква, ашвъаква зымгӏва рзыхӏчпитӏ. Арахь ари паспортква йызтахъугьи, прописка зтахъугьи, абауи апш зымгӏва йырзыхӏчпитӏ.